L'aveu qui bouleversa tout. Un soir, après avoir mangé un de ses repas pour emporter du petit resto japonais au coin de la rue, Adrien s'installa sur son immense terrasse. La nuit tombait à peine et le temps s'assombrissait. Il y aurait de l'orage cette nuit. Adrien fit le point sur tout ce qui s'était passé dans les dernières semaines. Il avait blessé et probablement perdu la meilleure amie qu'il eût jamais eue. Il avait brisé la confiance de ses amis et il venait de définitivement couper son lien avec son père. Après quelques minutes de réflexion, les émotions commençaient à l'étouffer. Culpabilité, remords, regret, colère, envie. Il prit une grande inspiration avec difficulté, et les larmes lui brûlèrent les yeux. Laissant libre cours à son humeur, il renversa la tête et contempla le ciel orageux. Étrangement, les nuages semblaient bleus et pailletés. Adrien était sur ses pieds avant même de s'en rendre compte. Alors qu'il cherchait le responsable de ce ciel scintillant, Ladybug traversa son champ de vision. Il esquissa un sourire avant de descendre dans la ruelle. Chat Noir rejoint Ladybug sur l'Arche de Triomphe. Une jeune fille flottait sur un nuage rose scintillant. Une poussière brillante se mit à descendre sur la ville. Tous les habitants touchés par la poussière se comportèrent comme des princes et princesses de contes de fées. Les hommes s'inclinèrent devant les dames firent la révérence avant de commencer à danser. Ladybug et Chat Noir étudièrent leur cible un instant avant d'élaborer un plan d'attaque. Flottant sur un nuage au-dessus de tous, elles voyaient venir les attaques de loin. Ils auraient besoin d'un peu de chance. Ladybug réclama son Lucky Charm, un chapeau haute forme, noir, et non rouge à pois noirs. La réponse sauta aux yeux de Chat Noir qui s'empara du chapeau, lui fit faire quelques tours avant de le déposer sur sa tête et de s'incliner devant Ladybug. Il partit en direction de la jeune fille. Chat Noir invita la jeune fille qui flottait au-dessus de la ville sur son petit nuage. Déployant tout son charme, il l'entraîna dans une valse digne de Cendrillon. Pendant que Chat Noir distrayait la princesse, Ladybug s'employa à trouver où se cachait l'Akuma. Il la bascula vers l'arrière et vit son collier scintiller comme la poussière tombée des nuages. Subtilement, il fit signe à Ladybug vers le collier. Dans un ample mouvement théâtral, il la fit tournoyer à plusieurs reprises. Chat Noir profita des nombreux pivots pour retirer le collier de son cou et le lancer à Ladybug, restée en retrait. Après avoir libéré l'Akuma et rétabli l'ordre dans la ville, Ladybug s'approcha de la jeune fille assise sur le sol, les genoux enlacés. Elle s'accroupit près d'elle, mais avant qu'elle puisse lui adresser la parole, elle la devança. « Merci, Ladybug. Je suis désolée pour tout ce dérangement. Est-ce que tu voudrais m'expliquer? » « J'aimerais mieux en discuter avec Chat Noir. C'est possible? » lui demanda-t-elle en jetant un œil vers Chat Noir resté en retrait. « Oh, oui, bien sûr. » Elle rejoint Chat Noir plus loin. Elle veut te parler. Bonne soirée, chaton. Chat Noir regarda Ladybug s'éloigner avant de se retourner vers la jeune fille et de s'asseoir à ses côtés. Hey, je préférais parler avec toi. Tu peux me comprendre. Elle s'arrêta un instant pour choisir ses mots. J'admire beaucoup Ladybug. Elle est tellement parfaite que jamais une telle chose lui arrivera. Mon petit ami m'a plaqué ce soir pour une autre. Ladybug ne pourra pas comprendre ce que je ressens. Mais toi, oui. Elle se tourna vers lui avant de poursuivre. Depuis le temps que tu es amoureux d'elle et qu'elle te repousse, tu comprends ce que je vis, n'est-ce pas? Chat Noir comprenait la douleur, la perte,
la volonté de tout réparer par magie. Il soupira. Oui, je comprends. Il posa une main compatissante sur son épaule. Tu comprends aussi que ce genre d'histoire nécessite du temps. Et profite de ce temps pour penser à toi. Merci pour votre écoute. On se retrouve bientôt pour le prochain chapitre. Bisous!